Pab xib hwb, mob dhau os, yuav tuag li os. Ua cas yuav qw cuag li poj niam yug me nyuam li, ces kuv mam li cub kuv cov dej zeb rau koj. Txog thaum kawg, kuj muaj tus neeg uas los tuav kuv tej txuj ntawm no lawm tiag. Txij hnub no mus koj yuav yog kuv tus mej zeej, tuav kuv tej txuj ntawm no mus lawm yav tom ntej. Txaus ntshai rau heev lawm xib hwb, plig ya tag li lawm. Yuav ua li cas kuv thiaj li yuav rov qab nkag mus tau rau hauv kuv lub cev os? Tsis txhob txhawj, tsuas yog koj txheev txoj khawv koob puas tas wb xyoos ntawd xwb ces koj yeej yuav rov qab mus nkag rau hauv koj lub cev lawm. Ua los, yog li ntawd ntshai dhau lawm, rov qab mus nkag hauv kuv lub cev tso. Zoo heev li, zaum no koj yog thawj thawj tus mej zeej uas tau kawm kuv tej txuj ntawm no. Yog li ntawd kuv yuav thov muab kuv tej txuj ntawm no coj rau koj, koj yuav tau tuav kuv tej txuj ntawm no mus lawm yav tom ntej. Txij hnub no mus kuv yuav tsis tuav tej txuj no lawm. Yog li ntawd kuv yuav muab faib kom tag nrho rau koj. Hwv, me me kuv xav tau ntsej kos tam sim no puas tau ntej ntawd tsuab sib ntsug kos puas nco kuj a ye ye. Tam sim no kuv muab tag nrho kuv tej txuj faib rau koj lawm. Yog li ntawd koj cia li sawv nqa koj ob lub pob tw mus tsev tam sim no. Xib hwb Npas Daj, es ua cas koj yuav kom kuv mus tsev? Twb tsaus ntuj lawm kuv pw no tsis tau los? Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, kuv kom mus ces kav tsij mus xwb, koj yuav nyob tsis tau thaj chaw no lawm, mloog kuv hais. Xib fwb, ua li cas koj zoo li ko lawm? Txawm yog qhov ntawm no ntag kuv thiaj li yuav kom koj mus tsev tam sim no. Tsuag tsuag, kav tsij mus, tsis txhob tig saib kuv. Zaum no koj tau kuv tej txuj ntawm ko lawm, kav tsij coj mus siv raws li koj lub siab nyiam. Yog hnub twg koj tsis xav siv, koj yuav tsum tau muab faib rau lwm tus, nws thiaj li yuav tsis ua mob ua ntsab rau koj nawb. Es koj mus tsev tam sim no. Ua li ntawd xib fwb, yog li ces kuv mus lawm na, es mam li nyob koj, es npe npe qhov cai lab kom ok na. Nag hmo xyov yog Npas Daj ua dab tsi nrov nqaj tog nram tsev tuaj li. Mus, peb sim mus saib soj. Yog hais tias yog tseem rov qab ua dab tuaj mus tom peb cov tsiaj txhu hauv zos no thiab ces kav tsij muab nws los kiag xwb ntag. Yog lawm, peb sim mus saib soj, ua cas niag tsov tom ntawd yuav ua tau tsis haib kiag li. Ntsej muag Npas Daj, cia li qhib qhov rooj tam sim no, koj puas hnov? Tsoo kiag xwb na, koj tseem hu dab tsi? Thaum cov nplog nyob hauv zos no lawv tuaj saib Npas Daj, ces Npas Daj nws tsuas tshuav pob txha lawm xwb, yeej vim hais tias Npas Daj nws siab twb tu los lawm ntev, tsuas yog tshuav nws tej txuj ci khawv koob thiaj li tseem tuav nws lub cev nyob xwb. Yawg Thaub, hnub no nyob lawm xwb, twb tsis muaj dab tsi ua ces laj laj nyob li ces kuv tua ib tug qaib rau peb noj ua si kom tau plab yom. Ua li ntawd los mas Pov Thaub, tua los tua xwb tiag. Ntev lawm thiab yeej nqhis nqaij kawg nkaus li thiab, kav tsij tua. Yus twb khwv khwv tu tau lawv loj lawm ces kav tsij muab lawv tua noj thiab es thiaj li tsim nyog yus lub zog khwv thiab. Yog li ntawd ces kuv mus ntes qaib nram cooj los lawm os. Es koj nqa rab riam tuaj nraum no es tuaj nrog kuv tua na. Ua li ntawd los mas, kav tsij mus ntes qaib los kuv mam li nqa riam tuaj. Ub, yawg Thaub, tus qaib no mas ntshav ntau tas tas li ub. Ntshav mas nrau plib ploob plib ploob rau hauv tais xwb, ntau tas tas li ub. Yog los mas yog koj niam, ua cas tus qaib no ntshav yuav mus ntau ua luaj li ne? Xyov li thiab tiag koj txiv yawg Thaub, cas tus qaib no ntshav yuav mus ntau ua luaj li as. Tuag lawm, nyaj tuag lawm. Es pais hauv tsev nqa tes ntshav ntawm koj los mus, kuv nqa tus qaib no, koj nqa tes ntshav ntawm koj mus hauv tsev, kuv coj mus tseev ua rau peb noj. Ua cas kuv pom cov ntshav no yuav ua rau kuv nqhis tag npaum li xav muab los haus kiag xwb ne? Yuav ua li cas rau kuv lawm vaj? Ib txwm tsis tau nqhis li no dua li na. Txawm me me los saj soj. Ub, Ua cas mus qab tag npaum no li as? Ub, yog qab tag npaum no ces tsis tas coj mus hau li kom siav li lawm as. Cia li hau kiag cov ntshav nyoos nyoos liab liab no lawm xwb, qab npaum no na. Ub, nqhis dawb heev lawm tsis tau lawm na, yuav tsum hau xwb. Qab tas tas li os. Yog zoo li no mas ntshe yus yuav tiv tshaj tiv yeeb lawm thiab zaum no na. Ub, tseg qhov no tso, mus nqa ib qho nqaij nyoos tuaj xyaw ntshe haj yam qab. Pog me thaub laug, hlais ib qho nqaij ntshis ntshis ntawm koj rau kuv tsw ntshav ciaj no noj seb, qhuav siab dua lawm nqhis kawg li as. Ub, yawg thaub, ib txwm koj twb tsis nyiam noj ntshav ciaj nqaij nyoos li los sav? Ua cas hnub no es koj ho nim yuav txawj noj ntshav ciaj ntsws nqaij nyoos li koj na? Thaum ntawd mas yog thaum ntawd, thaum ntawd mas tseem hluas, tam no laus lawm, ces qhuav siab nqhis ces xav noj xwb. Txhob hais lus ntau ntau lawm, kav tsij hlais los, nqhis dua heev lawm, ua tsis tau li lawm. Ua li ntawd los mas, yog nqhis tag npaum li koj lawm ces noj kiag qhov no es thiaj li zoo koj lub siab mas. Ub, qab dua heev lawm lauj koj niam lauj. Ntshe tom ntej no ntshe kuv yuav noj nqaij nyoos li no lawm xwb lauj, qab dua heev lawm. Tsis xav mus noj nqaij siav li lawm as. Koj txiv yawg thaub, ua cas koj yuav mus coj tau niag txawv tag npaum li koj na? Tsis yog koj yuav mus ua rov los cas? Koj niam pog thaub laus, ua rov los kawg ua li lawm xwb las as, rau qhov nqhis tag npaum no li lawm ne. Tsuav tsuav yawg thaub os, tsis txhob lam hais tej lus ntawm koj tsis zoo hais lawm. Pog thaub laus, ua cas koj nim yuav ntshai tag npaum li koj na? Twb yog koj hais li ntawd es kuv thiaj li teb li ntawd rau koj xwb los mas tsis muaj dab tsi os. Yuav ua li cas lawm ne? Ua cas cov niag nqaij nyoos no yuav mus qab mib tag npaum li no li? Ub, ntshai tsam yog kuv kawm txoj khawv koob ntawd los es kuv thiaj li zoo li no pob. Ua cas yuav mus txob thiab khaum kuv li cas pam tag npaum li no li? Hmo no xyov yuav ua li cas li lauj. Txob dhau lawm tsis paub nyob li lawm. Yog koj ua li cas na, cas koj yuav mus ntsaj mos tag npaum li koj na? Tau mus nrog tam sim no. Ua cas thiab lauj, kom luag tawm mus thiab. Txhob hais lus, kav tsij tawm mus tsuag tsuag. Kav tsij tawm mus muab qhov rooj kaw rau tsuag tsuag. Yog ua cas yuav mus tab kaum tag npaum li lauj? Ua li ntawd los mas kuv mam li tawm mus. Nkees tag npaum no los ua cas yuav mus ua tau ntxim ntxub tag npaum thiab los niag thaub laus ntawm koj na. Kaj siab kiag lawm lauj, tab sis ua cas yuav mus nqhis qaib tag npaum li no thiab? Yog ntshe yuav tau mus nrhiav qaib noj tso thiab lauj. Ua cas yog pog thaub laus ntawd tseem nyob hauv tsev no thiab? Kav liam lauj, nws pom nws ntag. Li cas los yog yus niag pog laus xwb, kav liam nws pom nws, mam li kom nws txhob qhia neeg xwb lauj. Mus nrhiav qaib noj tso, tsis noj qaib mas yuav tsis tau lawm na hmo no na. Cas cov niag dab no es zaj neeg twg los tsuas pom noj qaib nyoos xwb, cas tsis noj npuv fej vas? Ub, dab tsi ne? Ua cas yuav mus ci ntsa iab cuag li pov haum li? Nkees ces kav tsij mus pw los mas pog laus. Tos saib nyob rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej no. Thaum kawg no kuv thov txim tag nrho rau nej txhua tus thiab, yeej vim hais tias cov kab tus no nws ua nyuaj thiab ntev heev li, yuav tau siv sij hawm los mus kos duab ntev heev, yog li ntawd kuv thiaj li muab coj los mus ua lus lus me ntsis me ntsis no rau peb tau saib xwb. Es thov nej sawv daws ho zam lub txim pub thiab na los, es ho pab nias like nias share pub rau kuv Npis Ius Xyooj thiab, es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu peb tom ntej no.